Ngokwenene bona bayatsho ukuba unguThixo ophayo nothabathayo. Sibulela wena ke ukuthi usiphe yena uyiphezu kweli hlabathi. Sibulela yena ke ngokuthi ube ngomnye wethu phezu kweli hlabathi. Kodwa ngoku sibuhlungu ukuba emkile singamlindelanga. Ndibuhlungu ngokwenene ukuba ehambile eye kwelamathongo singamlindelanga, singacingelanga kuba ngokwenene bengabonakali njengomntu ongathi angawunabela uqaqaqa, engabonakali njengomntu ongakhawuleza asishiye phezu kwehlabathi. Ndibuhlungu kakhulu kakhulu ngokunene. Yena ubuyindoda emadodeni, bilinene lomntu ngokwenene. Nabambi ababemazi bangqinelana nam, bilibhakajuju eli, ibhakaniya ngokwenene elizimiseleyo. Yabithi lona xa lihamba esitalatweni kudlala iqela lakhe alithanda kakhulu, ubone ngemoto igcwele ziflag, kubonakalisa ukuba wonwabile ukuba itimu lena ayilandelelayo, ayisapotayo, izonqoba ngaloo mhla. Ndibuhlungu, amehlo agcwele ziinyembezi, hayi kum kuphela, koko nakwabaninzi abamaziyo. Ndoda ngokunene bekungatsho mani, kungachazeki into yokubana kungehle kwenzeke oku ngakuwe. Yize nje besikwazi uba ubungaphelanga, koko wena besingayilindelanga lena ngakuwe. Besisacinga okuhle, besilindele okuhle nangakuwe. Oh God, umdala wakubekela elakho ixesha, bawo. Ngokumnene Bhuda, siyakwenza ngakho konke esiyawuthi thina sikukhumbule ngakho, kuba ezintliziyweni zethu uyahlala uhleli unaphakade kanaphakade. Awusayi kususwa mntu, awusayi kucinywa mntu kuthi. Hlala wazi into yokubana emehlweni ethu awusayi kuphela. Yize nje usithele, kodwa awusayi kucinywa emehlweni eentliziyo zethu. Hamba kakuhle bhorha, hamba kakuhle qhawendini. Thina siyawuhlala sibonane kwelizayo. Danko. Ekhaya wenzile kuye, nathi sisilunge uba simamkele. Kodwa thina sinomuntu enhliziyweni zethu.